Неге магистратураны дәл қазір оқып алу керек? Дәл осы 4-ші курсты аяқтағаннан кейін магистратураны оқып алған дұрыс. Өйткені сіздер біріншіден көп дүниені ұмытып қалуларыңыз мүмкін. Өйткені қазіргісін қазір ұмытатын замандамыз. Өзі қысқа-қысқа ғана ойланатын замандамыз. Сол себепті де бірден магистратураға түсіп алған дұрыс болады. Екіншіден мұғалімдер. Сіз егерде өзіңіздің кафедраңызға түсетін болсаңыз магистратураға, сіздің өздеріңіздің үйреніп қалған мұғалімдарыңыз былайша айтқан кезде, олар сізбен қалай жұмыс жасау керектігін біледі, сізге қалай білім беру керектігін біледі, сізден тіл табыса алады ол кісілер. Жаңа жерге барып, жаңа мұғалімдермен, жаңа бір қорқынышты ортаға түсіп кетпейсіз да, бір жақсы жері. Өйткені өз мұғалімдеріңіз. Сіздерді 4 жыл оқытқан мұғалімдерден тағы да қосымша 2 жыл білім алған бұл бір үлкен ғанибет деп ойлаймын. Үшіншіден, өзіңіздің үйренген ортаңыз, өзіңіздің группаластарыңызбен бірге сіз сол жылы түсіп кете аласыз магистратураға. Өзіңізге жеңіл болады. Сондықтан да мен бірден беретін үлкен бір кеңестердің бірі, міндетті түрде сол оқу бітірген жылдан қалмай сіздер магистратураға түсіп алыңыздар.